itirigat mayadayo iti pamilya. Naragsak iti kuna tadolyari ti kwarta dakkel sukat na dita Pilipinas. OFW, OFW, kinaanos kinagagati punan mi tapno laeng makatulong pamilya mi. Maiyaon itirigat panagbiag mi. Haan amin nga OFW ket swerte iti amo adamang idadanes kenatangsit. Adapay i-istrikto manyakis ken rapis isudagita iti mangidadanes. OFW, OFW, naanos kinagagati punan mi tapno laeng makatulong pamilya mi. Maiyaon itirigat panagbiag mi. Kabsat ko no tabalak mo agaplay nga OFW ikararak mo ti apo tay nasingpet nga amo. OFW, OFW, kinaanos kinagagati puunan mi tapno laeng makatulong iti pamilya mi. Maiyaon itirigat panagbiag mi. Itirigat panagbiag mi. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you.